Moni nonse ndine Nesta the Black Teacher, ndipo lero ndikupitiriza mbiri ija ya Saddam Hussein yemwe anali president wa dziko lija la Iraq. Mu video yathu yachiwiri tinalekeza pamene Saddam ndi asilikali ake adapita ndikukatenga dera lija la Kuwait. Adapanga overrun Kuwait, kulipanga occupy. Ndipo atauzidwa kuti achoke ku Kuwait, koma iye osachoka. Finally America inanyamuka ndikupita kukapanga attack, kukamenyana naye ku Kuwait. Ndipo adalimbana adakwanitsa kuwathamangitsa kapena kuwatulutsa asilikali a Iraq, kuwatulutsa mu Kuwait. Kumapeto kwake adasainirana ceasefire. Ndipo Saddam iye amati nkhondo yadawina. Ngakhale adasainirana ceasefire anali adakali defiant. Ndipo mu ceasefire imeneyi adagwirizana kuti Saddam Iraq isapangenso zida zoopsa, isapangenso zida za chemicals. Komanso adagwirizana kuti United Nations izitumiza ma inspectors. Ma inspectors azipita ku Iraq kuja akaone zimene akupanga kumene kuja. Adzilowa azikaona zimene akupanga m'malabu awo, ma factory awo azida za nkhondo. Komanso china chachikulu adakhazikisa no fly zone. Ku Iraq kuja anawuza kuti ku southern uku ndi ku northern uku musamaulukeso, ndege zanu za nkhondo samauluke. Cholinga chinali choti chani? Ndidakamba pachiyambi paja kuti Saddam iye amadalira kwambiri support ya ma Arabs achisuni. Koma ku Iraq komweko kudaliso population ina ya ma Kurdish. Kunaliso population ina ya ma Shiites. Shiites ena amati ni ma Persians. Ku Middle East chinaso choti mudziwe ndichonena kuti kuli ma sects ambiri. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri mmamva za sectarian violence. Ambiri tikamamva kuti Syria timangoona ngati ndi dziko la anthu amodzi ogwirizana. Tikamamva kuti Iran timangoona ngati dziko la anthu amodzi ofanana ogwirizana. Tikamamva kuti Iraq timangoona ngati ndi dziko la anthu amodzi ogwirizana. Koma kumene kujaso amakhalaso ndi zimene ku Africa titha kuzinena kuti ma tribes. Ndiye nthawi zambiri amakonda kumenyana. Ma tribes aja amakhala ndi ma army awo. Mukapita padakali pano ku Syria mukapeza kuli ma Kurds. Amakhalaso kuti nawso ali ndi army yawo, ndi dera lawo, region yawo. Ndiye nthawi zambiri kumakhala kuti ma region amene amakhala kulimbana ndi boma, central government. Ndi zimenezo zinalili ku Iraq. Kunali ma Shiites, kunali ma Kurds. Osewa amalimbana ndi Saddam. Ndi Saddam poti agwiritse ntchito asunge mphamvu zake. Kunali kuwapanga oppress. Akaona ena ake amene akufuna akhale ngati akumpanga opozi, ndiye kuti amanyongedwa. Amanyongedwa. So mudziko mwake momwepo munali anthu ena amene amafinyidwa kwambiri. Ndicho linga choti asaukire boma lake. Saddam analinso ndi ana awiri amuna. Anali ndi ana awiri amuna, Uday ndi wina amati Qusay. Situkudziwa kuti pronunciation ndi yolondola. Ana awiri amenewa adapasidwa mipandoso, analinso mboma lake lomwelo, ndi amakwera ma ranks. Anthu amati adali akuwakonzekera kuti tsiku lina iye akazatuluka azawasire ana amenewa. Ndiye nkhaniso pano ikupita kuti zidakhala bwanji. Tanena kuti pa ceasefire paja adagwirizana kuti kukhala no fly zone, komanso ma inspectors azibwera zapange inspector. Ndiye Saddam adakula mtima kwambiri, amaganiza ma inspectors simungalowe muno ya. Amene ndi akupanga chani. Ndi zimenezo zinamphetsa kumapeto. Chifukwa amaganiza ma inspectors aja kupita ukuno ndi America ndi anzawo anayamba kufalisa nkhani yonena kuti yeye akupanga zida zoopsa. Iyo jaso ndikumapanga pretending ngati akupanga zida zoopsa. Anthu akuti akupanga zida zoopsa, iyeso nkumakhala ngati akuopseza. Ndikupanga simukudziwa zomwe tili nazo. Ndi ma Americans anakhala paranoid. Anayamba kumuopa. Komanso iyeso figa yake idakula kwambiri, amalankhula kwambiri, enda mayimirirano anapanga unify ma Arab source. Ma Arabs aja amati koma kuli Saddam Hussein. Ichi ndi simawo pa America. Amalankhula, amatumbu akadalankhule. Ndiye atapanga violate ma airspace kangapo mchaka cha 1998. Chaka cha 1998 America idapita ndikukapanga bomb Baghdad for 4 days. Yomwe ankaichula kuti Operation Desert Fox. 1998 Operation Desert Fox. Adakapanga ma strikes, ma air strikes mu Baghdad mucha. Cholinga choti
apolice masites momwe amaganiziramo kuti mukuchitidwa zida mukupangidwa zida kapena mukusungidwa zida yeah. And after 4 days imeneyo 1998 Operation Desert Fox itasiyika, Saddam adatulukiranso ndipo anali more defiant. Apapa no sopano America ndi Britain ndi ma allies awo sopano mission yawo inali yonena kuti basi tufuna tichotse Saddam. Nde pofuna kuchotsa Saddam adayamba kupanga support ma opposition aja ndecho linga jawo mafuna achotse a opposition alowepo. Nje the more ma west akupanga support a opposition kumapasa zida kumadani ndi pamene no Saddam so amakhala so more brutal towards wina aliyese wa opposition. Chifukwa no imakhala yonena kuti opposition inu you are infiltrated by the imperialists. That was the message so bad. Ndi kunachema. Muchaka cha 2003 America idampanga order Saddam Hussein kuti iwe tula pansi udindo. That was pa 17 March 2003 anamuuza kuti iweyo tula pansi udindo. So pano tidziwe kuti 2001 kudachitika terrorist attack ku New York. Mwaikumbukira? Kumene Al-Qaeda Osama bin Laden adapita kumene kucha. And the fallout ya kumene kucha idali yoti athana ndi Osama bin Laden ansatira ku Afghanistan. Ndiye America inanena nokuti idachita kwiya inapangano point. Okay, Osama bin Laden, Gaddafi, Saddam Hussein amene wawa ndi amene akusapota kwambiri ma terrorists. Ndi anapangidwa blacklisted ino ngati kuti America jera yakwiya ndi Osama bin Laden akanika kumpeza uku ku Afghanistan. Pano kuyang'ana ndi ananena nokuti mission number 2 uyuso yakumalankhula so za chipongwe. Ndi anamuuza no pa 17 March upange step down. Iye uja sangalole anakana ananena kuti bwerani. So 3 days later pa March 20 so pano asilikali America no adakonzeka. Chifukwa nthawi imene adali alikali ma bases awo ali kumene ku Middle East akonzeka no kuti TN ndi adalowa no mu Baghdad. Ndi udali mission idali yoti aphe basi Saddam Hussein aphedwe. Kuyambirira anali ndi intelligence yonena kuti Saddam Hussein ali pa meeting, ali pa secret meeting ku banka, kusi ku banka kwina kwake ndi asilikali ake ndi nduna zake kumeneko. Ndi anaponya zimabomba, ma banka busters. Koma Saddam adakwanisa kuthawa. Sana mupea. Ndiye inali full out attack so pano ya Iraq. Anamenya mbili muja. Amagwira wina aliyese amene anali mboma la Iraq. Jefata amene abwera ati tulibaledi kuti opposition ino alitenge dziko licho. Koma Saddam Hussein sadapezeke. Sadapezeke kuti waenda bwanji. Okay? Ndiye adala kupitilizabe kumatumiza ma message pa radio. Kumatumiza ma message walimbikisa ma fighters yake kuti let's fight America. Koma iyo ujosa mazuika kuti ali kuti. Paka asilikali America aja kuti aponya mabomba intelligence yawo yose ayigwirisa ntchito anasweka. Mitu kuyima. Kuti kula amene ali kuti. Video inayi kugwidwa mpaka kuphedwa kwake.